Alélouya, byenvini frè é sè, byenvini jòdi-a pou on lòt moman dè pataj. Kè Bondyé béni'w, kè Bondyé fè'w di byen, frè é sè. É ou ki ka wété pou on prèmyé fwa, ou byenvini, kè Bondyé béni'w. Jòdi-a, frè é sè, mwen kay palé di on bagay Bondyé ban a patajé, alélouya, sou lé sonj. Alò, jòdi-a, mwen kay patajé pou'w lé sonj, lé mésaj-la ki ni dan lé sonj-la. Paskè, frè é sè, on sonj pa ka vini san rézon. Mwen ja palé di lé sonj an diféran vidéo. Paskè byen souvan, Bondyé ka palé ban anlo dan lé sonj. Alò, mwen ja patajé osi sèten èkspéryans, mannyè lènmi-an osi pé ban nou dé sonj. Alélouya. Alò, fò nou ka aprann fè ladiférans-la. Alò, jòdi-a, mwen kay palé di lé révélasyon ki ni dan dé sonj. Byen souvan, Bondyé ka palé ba'w épi pétèt ou pa konprann. Alò, frè é sè, avan mwen koumansé, mwen kay mé moman lanmen lè Senyè Jézi pou i pran kontwòl pa Sentèspri an tout moman, é kè vréman Bondyé fè'w di byen, kè Bondyé édé'w a konprann, frè é sè. Alò, si ou ni on bagay mwen palé di kè ou pa konprann, ou pé voyé on kòmantè pou di mwen kè ou pa konprann, kè Bondyé osi fè'w di byen. Mèsi a tout lé zabòné. Mèsi a ou ki ka voyé on kòmantè, ka ankourajé ministè-a, kè Bondyé vréman fè'w di byen, kè Bondyé vréman fòtifyé'w. Alò, mwen ka koumansé pa mandé lè Sentèspri pou pran lè plen kontwòl. Mèsi, Senyè. Pè Sélès, n'a vin a ou, Senyè, bonmaten an kon mwen yé. Mèsi, Senyè, pou souf dè vi-a ou ban mwen an jounen jòdi-a, Senyè, n'a rimèsyé'w, n'a béni non'w, Senyè, n'a ègzalté non'w, paskè mwen sav ou sé Dyé. Sé ou ki ni pouvwa pou bay lavi, pou bay lanmò. Senyè, n'a béni non'w, n'a ègzalté non'w. Mèsi, Senyè Papa, paskè mwen sav, Senyè, ou an kontwòl, Senyè. Pran kontwòl di tout moman, Senyè Jézi. Kouvè mwen, Senyè, épi san'w, kè mwen kaché anba san'w, Senyè, kont tout, Senyè, flèch lènmi-an, Senyè Bondyé, Papa, n'a élévé non'w. Senyè, béni frè é sè mwen dèwò la ki kay kouté mésaj-sa, Senyè, édé yo, Senyè, a konprann, fè yo di byen, Papa. N'a rimèsyé'w, Senyè, davans, n'a rimèsyé'w pou laviktwa kè ou kay ba yo, n'a rimèsyé'w, Senyè, paskè, Senyè, ou kay édé yo a grandi, Senyè, pou sèl glwa'w. Papa, n'a béni non'w, Senyè, é n'a di'w vréman, Senyè Jézi, mèsi pou gras ou, pou favè'w. Paskè nou sav, Senyè, nou pa mérité, mé ou chwazi enmen nou, ou chwazi padonné nou, ou chwazi édé nou, gidé nou, Senyè. Alò nou ka di'w mèsi, o non dè Jézi Kris. Amèn. Frè é sè, sa fè mwen plézi, kon mwen di, pou rètounen jòdi-a pou fè on vidéo pou la glwa dè Dyé. Nou sav nou pa ni anyen a tiré kòm glwa pou kò nou. Paskè sé Bondyé ki chwazi nou. Sé Bondyé ki établi nou. Sé Bondyé ki ban nou lé don, lé ministè. Alélouya. Sé Bondyé ka fè an nou. Nou sé on enstriman, nou sé on kannal. Kè Bondyé vréman fè'w di byen, frè é sè. Alélouya. Alò, kon mwen di, mwen ja palé di dé sonj an plizyè vidéo. Mé jòdi-a, mwen kay palé di sé révélasyon Bondyé ka ban nou dan dé sonj. Mwen pa ay palé sou tout lé révélasyon, paskè byen souvan Bondyé ka révélé'w dé chòz kè pétèt mwen menm pòkò viv osi. Alò, pèp dè Dyé, kè Bondyé fè'w di byen. Mwen kay palé di ki mannyè ou ka wè ou pé risivwè on délivrans anndan sonj. Anndan sonj ou pé wè on moun vin pozé lanmen asou'w ki priyé ba'w. Épi ou ka wè ou délivré di on bagay. Lè ou wè sonj-sa, sa vlé di Bondyé ka ba'w on révélasyon an sonj-la. Byen souvan sé on bagay kè Bondyé li menm ja fè. É byen souvan Bondyé osi kay voyé on moun vè ou. Bondyé ka prévini ou kè i kay voyé on moun vè ou, ki kay enpozé'w lanmen, épi ou kay djéri. Kon mwen di osi, byen souvan, lè Sentèspri li menm ja pran lé chòz an men. Pétèt ou ka wè sé on vizaj on moun kè pétèt ou konnèt, é menm on moun kè ou pa konnèt. Mé Bondyé an sonj-sa pé délivré'w. Ou pé risivwè on délivrans anndan sonj. Kè Bondyé pé itilizé'w osi. Ou pé wè kè ou ka alé on koté épi ou ka wè on moun, ou ka pozé moun-lan lanmen. Épi moun-lan ka djéri. Moun-lan ka délivré di on mové zèspri. Byen souvan, sé on révélasyon Bondyé ka ba'w, on mésaj, ka moutré'w osi ministè'w ka akonpanyé dè kè ou kay pozé moun lanmen, ou kay priyé bay moun épi moun kay délivré. Byen souvan, Bondyé kay fè'w fè'y an sonj-la, épi sé an koté Bondyé ja fè'w fè'y. Moun-lan ou wè ou priyé ba'y la, i vréman risivwè an gérizon, ében an délivrans. Alò, sé sonj-la ka alé andan dé mannyè. Ou pé wè sé an bagay ki pétèt kay vini, ében sé an bagay Bondyé ja itilizé'w pou fè. Paskè sé vré, mwen té bay sèten sonj kè mwen té risivwè osi, Bondyé té ka fè mwen délivré moun, dé moun ki té ni dé zépeng pitjé an do yo, é Bondyé té ka fè mwen tiyé tout sé zépeng-sa andan do moun-sa ki té ni nan. Mwen, sa sé té an délivrans ki té la, paskè sé té an bagay voudou. Alò, Bondyé pé moutré'w sa sé an bagay ki ja fèt, kon sé an bagay ki pétèt Bondyé ka itilizé'w andan'y. Kè Bondyé fòtifyé'w, frè é sè, é sa ka édé'w osi a konnèt ministè'w. Byen souvan, ou ni an don dè priyè, an ministè dè priyè. Menm si ou pa pwofèt ében pastè, mé Bondyé kay moutré'w sé konsa i kay itilizé'w. Byen souvan, kon mwen di, sé an bagay pétèt ou ja fè an sonj-la, mé osi sé an bagay Bondyé ka révélé'w kè sé sa ki apèl ou. Pas atravè an sonj, Bondyé pé ban nou an avètisman. Bondyé pé ban nou an révélasyon di dé chòz ki ka vini, osi dé chòz ki ja pasé, é prézan osi. Alò, kè Bondyé vréman édé'w a konprann kisa Bondyé ka révélé'w, an ki tan ou yé, si sé an tan ka vini, kè Bondyé ka moutré'w sa kay fèt, ében si sé an bagay ki fèt. Paskè Lèspri dè Dyé kay édé'w a konprann, ou kay sav sé an bagay ki fèt. Osi, ou kay sav sé an bagay Bondyé ka aplé'w a fè osi. Kè Bondyé vréman kondwi'w a konnèt lé chòz silon Lèspri Sen ki la, kay ba'w asirans osi kisa ki pasé. Paskè Lèspri Sen la pou édé nou, pou édé nou konprann. É menm ou té ja oubliyé an bagay, Bib-la ka di nou lè Sentèspri la ki kay mennen tout bagay viré an mémwa nou. Alélouya, paskè sé pou laglwa dè Dyé. Alò, frè é sè, an lòt bagay kè ou pé wè an sonj ou ankò. Ou pé wè lézanj dè Dyé ka vin pozé'w lanmen, ka vin fè délivrans ba ou. Yo pé menm ka fè'w an opérasyon. Yo ka jéri'w di an bagay, yo ka délivré'w di an bagay. Paskè Bondyé ka itilizé sé zanj-la osi pou fè dé chòz ban nou. Frè é sè, Bondyé vlé nou chak jou ka grandi an konésans. Kè nou pa mèt sé bagay-la i ban nou an dè koté. Kè nou pa rèsté inyoran. I ni dé koté, dé asanblé mwen sav, yo kay di'w sa sé pa dè Dyé. Mé Bib-la ka montré nou dépi Jénèz jis Apokalips, Bondyé toujou fonksyoné épi dé zanj. Bib-la di nou lè Jézi kay rètounen, i kay ni dé zanj ka akonpangné'y. Alò, pa kité pèsonn fè'w pasé akoté di glwa Bondyé, di bénédiksyon Bondyé. Sé vré, Bondyé pa mandé'w adoré lézanj, mé Bondyé mété yo la pou édé nou an ministè nou. Alò, kè Bondyé vréman fè'w di byen, pèp dè Dyé, kè nou ka viv plènman tout richès Bondyé, an tout glwa Bondyé, é nou pa kité pyès miyèt dè koté. Alélouya, mentnan nou ka grandi, paskè nou sav i ni an révèy nan tan fò dè priyè, kay koumansé dè louwanj, kè Bondyé kay éklaté glwa li. Alò, nou pa vlé rèsté atè. Lè tren-an kay pati, nou vlé fè pati dè sé moun-lan ki an tren-sa. An tren-an la ki ni révèy-la, ki ni glwa Bondyé ka manifèsté a. Fè mannyè, frè mwen, sè mwen, pou pa rèsté atè. Alò, koumansé lévé lèspri dè priyè a Bondyé ba ou a, kè i pa andòmi, kè i pa mèt dè koté, kè i pa oubliyé. Louwanj, alélouya, adorasyon. Kè ou rèsté konèkté épi Papa'w ki an syèl-la. Glwa a Dyé. Frè é sè, nou pé wè plizyè vèsé dan Labib. Mwen pa pran tout sé vèsé-a, mé ou pé wè an Bib-la kon Bondyé té ka toujou palé bay sé yich li a. I té ka palé dan dé sonj. Alélouya. Bondyé té ka ba yo dé dirèksyon. Byen souvan, Bondyé pé ban nou antanke pwofèt, ében, apòt, évanjélis, nenpòt ministè ou ni an, Bondyé pé ba'w an dirèksyon bay pèp li, andan sonj. Ou pé an manman, é Bondyé ka ba'w an dirèksyon. Bondyé ka révélé'w dé chòz, Bondyé ka moutré'w an bagay ki kaché. Bondyé ka mandé'w ay palé bay an moun. Paskè nou sé dé zanfan dè Dyé. Alò, Bondyé ka kominiké nou dé chòz, Bondyé ka ban nou dé révélasyon, Bondyé ka ban nou dé dirèksyon dan dé sonj. Alò, nou pé wè sa an Jénèz chapit 15, vèsé 12 la. Alò, pèp dè Dyé, an vèsé sa nou ka wè ki mannyè Abraham pran sonmèy é mannyè Bondyé palé ba li. Alò, ou pé li osi chapit-la, ou pé li osi vèsé 17 é 18. Ou kay konprann myé osi si ou li plizyè vèsé. Alò, vèsé 17 la osi ka moutjé nou kè Abraham osi té pran sonmèy, épi Bondyé ka palé ba li. Sa vlé di, Bondyé ka palé ban nou lè nou ka dòmi, pou ban nou dé dirèksyon, pou ban nou dé zavètisman. Pèp dè Dyé, fò nou trè atantif a sa nou ka fè kòm sonj. Lè ou ka fè an sonj, si ou ka oubliyé sonj-la, fò ou fè lapriyè pou sa. Fò ou konsakré kò'w a Dyé é mandé Bondyé pou édé'w a chonjé lé sonj-la. Paskè sé trè enpòtan. Sé an dirèksyon ban nou, sé an fòs dè plis ban nou, kè nou ka chonjé sa nou ka ni kòm sonj. Pas Bondyé pé ka avèti'w andan an sonj é kè ou oubliyé'y, épi sé pa byen ba'w. Sé vré, Bondyé pé pwotéjé'w kanmenm, menm si ou bliyé sa i ka di'w la, mé sé byen kè ou mé kò'w an aksyon, ou mé kò'w an priyè, pou ou mandé Bondyé pou édé'w a chonjé tout sa i ka ba'w kòm dirèksyon dan dé sonj. É osi, menm si sonj-la ka vini di lènmi-an, pou ou sav osi mannyè pou priyé. Pèp dè Dyé, mwen ja palé di dé sonj é sèten bagay osi andan lòt vidéo kè mwen ja fè avan sa. Mé bomaten-an, sé sa mwen santi mwen pousé a palé di. Paskè Bondyé vlé palé bay an moun. Bondyé pétèt ja palé ba'w é kè ou pa fè atansyon, ou pa konprann. Bondyé ka mandé'w fè atansyon. Bondyé ka mandé'w kè fò ou ka konsakré kò'w, fò ou ka priyé pou lé sonj-la kè ou ka fè é pou ou ka bliyé. Ében, byen souvan, ou ka konprann, mé apré kèlkè tan, ou ka mé'y dè koté. Alò, Bondyé ka avèti'w, Bondyé ka di'w fè atansyon. Fè atansyon pas byen souvan i ka palé ba'w, épi ou pa ka obéyi. Ou ka dézobéyi paskè ou ka di sé an sonj. Mé Bondyé ka révélé'w léta'w. Bondyé ka révélé'w sa ou ka fè. Sa ou ka fè ki pa ka ba li glwa. Dézobéyisans ou osi. Alò, Bondyé ka palé ban nou, frè é sè. Annou obéyi vwa Bondyé. Annou kouté sa Bondyé ka di nou. Bib-la ka di nou kè Bondyé ka palé lè nou andan pwofon sonmèy. Kè Bondyé fè'w di byen, frè é sè. Alélouya. Alò, frè é sè, an lòt ègzanp nou pé gadé dan Labib, sé an Jérémi, chapit 1, vèsé 9 é 10. Alò, nou sav an vèsé-a ka di nou, koté vèsé sa ka palé nou di mannyè Bondyé palé bay Jérémi. Alò, vèsé 9 la ka di'w kè Létènèl lonji men'y é ki touché bouch Jérémi, é ki di Jérémi kè i mété pawòl li an bouch li. Alò, Bondyé révélé Jérémi an kisa i ba li kòm don. I ba'y don dè lapawòl. Lè ou ni don dè lapawòl, ou pa ka palé nenpòt ki mannyè. Si Bondyé fè'w wè kè i ba'w don dè lapawòl, ou sav fo pa ou palé nenpòt ki mannyè. Paskè Bondyé ka akonpli pawòl-la. Si sé an don Bondyé ba'w, i ka akonpli. É lènmi-an osi pé itilizé'w. Paskè i sav ou ni don sa. Pèp dè Dyé, fo nou fè trè atansyon. I ni sèten pami nou, Bondyé bay sé don sa. É nou ka itilizé'y mal. Nou ka fè dé chòz mal. Nou ka palé mal. Alò, fo nou fè trè atansyon. Bib-la ka di nou fo nou ka woulé lang nou sèt fwa avan nou palé. Bib-la ka di nou osi, frè é sè, lang-nan ni pouvwa pou bay lavi é pou bay lanmò. Alò, fo nou fè atansyon lè nou ka palé. Byen souvan, Bondyé kay fè moun sa ou ka palé mal asou'y lagras. Mé fo ou sav osi, Bib-la ka di tou a lènmi-an ka fouyé a, i menm kay tonbé andidan'y. Byen souvan, sa ou ka pwoklamé bay an lòt moun, i pé rètounen asou'w. Alò, fo nou fè atansyon, fo nou priyé Bondyé é mandé Bondyé padon, fo nou ka répanti kò nou douvan Bondyé. Alò, Bondyé ka pèmèt nou ni sé sonj sa pou pé avèti nou, pou pé palé ban nou, pou pé révélé nou dé don, dé ministè osi. Alò, vèsé 10 la ka di nou, frè é sè, Bondyé bay Jérémi, i établi'y. Bondyé établi Jérémi sou lé nasyon, sou dé wayòm. É pawòl-la i ba li an bouch-la, pouvwa-la i ba li a, i ba'y pouvwa pou araché, i ba'y pouvwa pou détwi, i ba'y pouvwa pou planté. Alò, pawòl nou, pawòl-la pé fè anlo déga. Pawòl-la pé édé an moun an ministè'y. Pawòl-la pé éséyé bloké an moun. Sèl mannyè moun-sa pé pa bloké, paskè gras Bondyé asou lavi moun-sa osi. Paskè Bondyé ba ou, mé Bondyé bay lòt moun-lan osi. Bondyé bay lòt moun-lan pwotèksyon'y. Bondyé sé an Dyé dè gras, dè mizérikòd. Alò, Bondyé ka moutré nou la kè andan sonj i révélé a Jérémi kè i ba'y an don, i ba'y don dè lapawòl. I touché bouch li, épi mé pawòl-la an bouch li. Alò kè sé Bondyé ki ka itilizé nou. Paskè Bib-la ka di nou béni é pa modi. Alélouya! Alò, tout bagay-la ka tonbé an plas, tout bagay-la, Bondyé ka palé ban nou. Ou ni don-sa, mé fò ou sav an ki mannyè ou ka itilizé'y. Alò, Bondyé ka palé ban nou dan dé sonj. Bondyé ka moutré nou. Bondyé ka moutré nou, Bondyé ka di nou osi fè atansyon. Alò, frè é sè, an lòt vèsé nou pé gadé ankò, sé an Nonb. Nonb chapit 12, vèsé 6. I ni moun ki konnèt li, ni moun ki pa konnèt li. Alò, si ou pa konnèt li, kòm sé èspliké mwen ka èspliké, ou ka pran Bib-la pou pé li chak sé vèsé-a mwen ka di a, pèp dè Dyé. I ni moun ki konnèt sé vèsé-a, mé ou pa oblijé konnèt. É mannyè mwen ka èspliké la, pétèt ou pa oblijé ka suiv sa mwen ka di a, si mwen ka pwononsé an bagay mal. Alò, ou ka pran Bib-la pou gadé pawòl-la, pou gadé sa mwen ka di a, èskè sé lavérité? Alélouya, kè Bondyé béni'w. Alò, an Nonb chapit 12, vèsé 6 la, Bib-la ka di nou, pèp dè Dyé, ékouté pawòl-la Bondyé ka di a. É ki di, si la ni an pwofèt, an pami nou ni an pwofèt, Bondyé li menm kay révélé kò'y a pwofèt-sa anndan an sonj ou andidan an vizyon. Bondyé kay ka palé bay pwofèt-sa pa dé vizyon é osi pa dé sonj. Alò, an pwofèt ka risivwè anlo lè i ka dòmi. Bondyé ka ba'y dé révélasyon. Bondyé ka ba'y anlo détay. Sonj-la ka ba'y plis détay, pas lè nou ka ni an vizyon, byen souvan nou pa asé atantif osi. Si Lèspri Bondyé pa vréman plènman anlè nou, i difisil pou nou wè tout sa Bondyé vlé nou wè. Alò, Bondyé ka pwoféré fè'y, lè nou ka dòmi, Bondyé ka moutré nou dé sonj, é ki ka ban nou dé détay, i ka ban nou anlo mannyè, sa i vlé nou fè, la i vlé nou alé, mé la i ka voyé nou, Bondyé ka moutré nou anlo bagay. Alò, kè Bondyé béni'w, ou ki ni don dè sonj, kè ou kontinyé nétwayé kò'w, kè ou kontinyé santifyé kò'w pou kannal-la pwòp, épi pou sé glwa Bondyé ka éklaté an lavi nou, pou nou é pou lézòt osi. Paskè lè Bondyé aplé nou, i pa aplé nou pou yenki ka moutré nou zafè moun, bay moun sa ki ka pasé. Bondyé ka ba'w osi an solisyon. Menm si ou pa pwofèt, Bondyé osi ka itilizé'w konsa. Paskè sé pa yenki lé moun ki pwofèt ki ni don dè sonj. Bondyé ka palé bay ich li, Bondyé ka itilizé tout ich li, Bondyé ka fè sa i vlé, épi ki moun i vlé, pèp dè Dyé. Alò, menm si ou pa pwofèt, ou pa nan gwo ministè, ou pa apòt, ou pa évanjélis, fò ou ka konsakré kò'w, paskè Bondyé ka itilizé moun i lé. Alò, kè Bondyé kontinyé fè'w di byen. Alò, an lòt vèsé mwen ka toujou palé di, sé lavi dè Jozèf. Nou ka wè sa an Jénèz chapit 37, vèsé 5 a 9. Épi ou pé li tout chapit-la osi, é ki ni lòt koté osi ka palé di Jozèf. Nou sav sé frè Jozèf la yo vann li é tou sa. La sé pa sa mwen ka palé di jòdi-a, mwen ka palé di sé sonj-la Jozèf té ka fè a. Jozèf té ni don dè sonj. I té ni don dè sonj. Épi Bondyé té ka palé ba li, té ka moutré'y tout mannyè sa té kay pasé andidan sonj-la. Nou ka wè ki mannyè Jozèf té ka alé, té ka patajé épi sé frè'y la. É sa té fè an gran jalouzi osi. Bondyé té ka révélé Jozèf dé choz. É Jozèf osi té ni don an ka entèprété sonj lòt moun. Alò, nou ka wè sé an gras dè Dyé. Nou ka wè sé vréman enpòtan. Tout Labib-la ka palé nou di dé sonj, dépi an Jénèz. ka palé nou dè sonj, ka palé nou dè diféran mannyè kè Bondyé ka palé bay ich li. Bondyé ka itilizé an anj, Bondyé ka itilizé an vizyon, Bondyé ka itilizé bouch paran nou, Bondyé ka itilizé nenpòt moun pou palé ban nou, silon volonté'y. Bondyé pé fè an moun sòti an nenpòt péyi ka vini ka ban nou avètisman. Byen souvan ka konfimé sa Bondyé ja di nou kè nou menm dézobéyi. Alò Bondyé ka fè sa i vlé. Alélouya. Kè Bondyé kontinyé béni'w. Kè Bondyé édé nou a sav sa i ka ban nou kòm dirèksyon dan dé sonj. Alò, frè é sè, an lòt bagay Bondyé pé ban nou kòm sonj. Byen souvan, ou pé wè ou ka benyen anndan sonj. Lè ou ka wè ou ka benyen, ou ka lavé kò'w, sa sé an sonj dè pirifikasyon. Kò Bondyé ka nétwayé'w. Bondyé ka nétwayé'w. Bondyé ka pirifyé kò'w. Kon sé an bagay Bondyé ka mandé'w osi, i vlé'w pirifyé kò'w osi. Kon mwen ja di, an sonj la pétèt sé an bagay ki ka fèt, ki ja fèt, kè Bondyé li menm ka fè épi'w, é Bondyé ka avèti'w osi, i vlé'w pirifyé kò'w. Alò kè Bondyé édé nou osi vréman a pirifyé kò nou, pirifyé tjè nou, lèspri nou, nanm nou osi pirifyé douvan Lèsényè. Kè nou ka vréman fè atansyon, paskè si nou ka mennen nenpòt ki lavi, i kay difisil pou nou risivwè dé chòz dè Dyé. Paskè lè sa nou kay ni an mélanj an nou. Lènmi-an osi kay itilizé nou. Lènmi-an kay vini révélé nou dé chòz. Sé pou sa Bondyé vlé nou mennen an vi dè santifikasyon. Lè lènmi-an vini, menm si i vin palé, menm si i éséyé fè dé chòz, mé Lèspri dè Dyé ki pli gran, ki kay édé nou konprann, kay kominiké a lèspri nou, sonj sa pa ka vini di li. Révélasyon sa pa vini di li. Pwofési sa pa vini di li. Pawòl a moun sa di a pa ka vini di li. Alélouya. Alò, pèp dè Dyé, an lòt ègzanp nou kay li, ou kay li, ou sé Ézayi chapit 6, vèsé 6 é 7. Alò, frè é sè, an sé vèsé sa ka moutré nou koté Bondyé itilizé an anj. Bondyé itilizé an anj pou vwé fè an aksyon. É nanj-la di, paskè wòch-la touché lèv li, sé péché-a i té ni an èkspiré. Bondyé padonné sé péché-sa. Alò, kon mwen té ka di toutalè-a, Bondyé pé vwé an anj osi fè dé aksyon. An sonj-la nou ka wè sa nanj-la ka fè. Paskè yo an sèvis nou é an sèvis Bondyé, yo ka doubout an prézans dè Dyé. Alélouya. Kè Bondyé vréman édé nou a konprann é pa rèjété sé sonj-la. Pas byen souvan Bondyé ka révélé nou léta nou, pèp dè Dyé. Bondyé ka moutré nou kon la, i ka moutré kè i ja padonné péché. I ka padonné péché, i ka moutré nou kè i vlé nou kontinyé épi'y. Byen souvan nou ka kité péché-a nou ka fè a, ében, nenpòt bagay pasé a osi, ka mé an séparasyon ant nou épi Bondyé. La Bondyé ka moutré, i ka di péché-a ja padonné. Jézi moutré nou kè i té ka padonné péché osi. Jézi ka padonné, Dyé sé an Dyé dè padon. Alò, byen souvan, nou ka konprann kè nou toujou sou la kondanasyon, ka mé an séparasyon ant nou épi Lèspri dè Dyé. Bondyé ka di nou i ja padonné nou. Alò, fò nou fiksé jé nou asou Jézi, asou sakrifis-la kè i fè anlè kwa-a. Sakrifis-la anlè kwa-a, sé pou éfasé péché nou, frè é sè. Byen souvan, nou ka viv kon dé moun kondané. Nou ka viv kon dé moun ki pa ni èspwa, kè tout bagay fini ban nou. Lè Bondyé li menm ja padonné nou. Pa kité pèsonn fè'w kwè ou toujou sou la kondanasyon. Bondyé sé an Dyé dè gras, dè padon, dè mizérikòd. Alélouya. Alò, pèp dè Dyé, kè Bondyé kontinyé édé'w a konprann tout sa ou ka fè kòm sonj. Paskè an sonj-la, Bondyé ka ba'w dé dirèksyon. É si ou ni an ministè, Bondyé ka moutré'w ki ministè'w, ki mannyè i ka itilizé'w. Ou ka wè ou ka sou lari-a, épi ou ka préché, ou ka aplé moun a la répantans. Pèp dè Dyé, si mwen ka di'w sa, mwen osi ja pasé osi anlo èkspéryans kon sa. O débi ministè mwen, Bondyé té ka fè mwen anlo révélasyon. Bondyé té ka moutré mwen, mwen té ka préché. Bondyé té ka moutré mwen, mwen té ka aplé moun a la répantans. Andan dé sonj, non-stop, mwen té ka wè mwen té ka fè sa. Silon mwen té ka wè dé moun ki té ka bwè alkòl, épi mwen té ka palé ba yo, épi mwen ka wè yo té ka kouté mwen. Mé tout pa té ka obéyi. Tout pa té ka obéyi. Épi an jou, Bondyé ban an sonj. Épi an menm tan, mwen té anndan déménajman, an sonj-la. Épi mwen té ni an foul ka atann mwen an koté. Mwen té ni dé moun ka atann mwen an koté. Épi pèp dè Dyé, jou-sa, mwen rivé an rita. Mwen rivé an rita, épi mwen konprann sé moun-lan pa té la ankò. Mé i té ni an foul moun ki té ka atann mwen, kè mwen té ka vin préché. Yo té kontan pou té wè mwen. Alò, Bondyé ja moutré mwen kè mwen té ka ankourajé pèp li, pèp dè Dyé. Dépi an 2009, 2010, tout sé lanné-sa, Bondyé té ka ban an sèten révélasyon. É menm lè mwen pa té ka ni sé révélasyon-sa ankò, mari mwen osi té ka ni dé sonj, i té ka di mwen, Vicky, mwen té ka wè'w, ou té ka préché, ou té ka pasé anlè lari-a, ou té ka mandé moun répanti kò yo. Épi sé moun-lan té ka kontan tann ou, yo té ka kouté'w. Menm si tout pa té ka kouté, mé i osi konfimé mwen sa Bondyé té ka fè épi mwen, sa Bondyé té ka aplé mwen a fè. Alò, pèp dè Dyé, sé èk plézi mwen ka fè sé vidéo-a silon Lèspri dè Dyé pou ankourajé pèp li, pou ankourajé lé pwofèt, pou ankourajé lé pastè, pou ankourajé kò mwen menm. É frè é sè, osi mwen bouzwen priyè, mwen ni an ti manmay ka vini, mwen bouzwen vréman Bondyé édé'y. Mwen bouzwen osi kè ou ka priyé ban an pou ministè-a Bondyé ban an, paskè mwen pa fè'y di mwen menm. Lèspri dè Dyé an aksyon. Byen souvan nou ka jijé, nou ka kritiké, mé Bondyé konnèt tout choz. Bondyé konnèt lé choz, pèp dè Dyé. Byen souvan nou ka gadé épi zyé fizik nou. Mé annou wè lé choz atravè zyé Bondyé. Lè nou wè lé choz atravè zyé Bondyé, nou pa kay wè sé frè é sè nou an kon nou ka wè yo épi mépri lè nou ka gadé yo épi zyé chanèl nou. Mé si nou ka gadé épi zyé Bondyé, si nou ka gadé an pwofondè dé choz spirityèl, nou kay wè révélasyon dè Dyé, nou kay wè pwisans dè Dyé, nou kay wè lanmen dè Dyé, é nou kay tann vwa Bondyé atravè bouch moun-lan ka palé ban nou an. Alélouya, Jézi. Kè Bondyé béni'w, frè é sè. Annou mété kritik dè koté, jijman dè koté. Bondyé ka palé ban nou. Bondyé ka palé an sonj ou ba ou. Pa méprizé sé sonj-la. Byen souvan, Bondyé ka prézèvé'w di anlo bagay. Paskè lè ou wè an sonj, menm si sé lènmi-an, lévé lanmen'w é di, glwa a Dyé, paskè Bondyé dévwalé plan lènmi mwen. Bondyé dévwalé plan lènmi-an, alélouya. Sé paskè ou pa nenpòt ki, Bondyé chwazi'w, Bondyé fè'w gras. Gras Bondyé anlè lavi'w, alélouya. Alò di Bondyé mèsi. Sa sé lè Bondyé ka di'w lévé dan lapriyè, ich mwen. Lévé dan lapriyè, ich mwen, lévé. Paskè fò ou pran otorité mentnan. Fò ou kwazé baraj-sa lènmi-an vlé fè a. Alélouya. Alò, ou wè mannyè Bondyé enmen nou. Ou wè mannyè favè Bondyé anlè lavi nou, pèp dè Dyé. Alò, annou rimèsyé Papa nou. Annou rimèsyé'y chak enstan, chak jou, chak moman nou ni. Annou rimèsyé'y. Paskè nou pa menm mérité sa. Nou pa mérité anyen. Sé gras é sé lanmou Bondyé ki ka débòdé ban nou konsa. Alélouya, mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Fò nou fè trè atansyon ki sonj nou ka aksèpté. Ki sonj nou ka aksèpté an lavi nou. Fò ou sav Bondyé ka édé'w a sav. Paskè si ou ni an rèlasyon épi Bondyé, Bondyé kay fè'w sav touswit pa Sentèspri, sonj-sa pa vini di mwen. Sonj-sa la pou fè an mové travay an lavi'w. Lévé dan lapriyè, pèp dè Dyé, lévé. Alélouya. Bondyé pa abandoné pèp li. Alò, mwen ka èspliké'w mentnan. Bib-la ka palé ban nou, pèp dè Dyé. Nou kay li an Matyé 13, vèsé 25. Matyé 13, vèsé 25 la ka èspliké nou, pandan kè nou ka dòmi, pandan léjan ka dòmi, épi lènmi-an ka vini, i ka éséyé simen mové bagay pami sa Bondyé ban nou ki bon. Alélouya. Lè Bondyé ka ba'w dé bèl ti sonj, sé bagay pou fè'w grandi spirityèl, bagay pou moutré'w ministè'w, bagay Bondyé ka vini osi, Bondyé ka ba'w fòs lè ou ka dòmi. Byen souvan ou pé ay dòmi èk ou fatigé, Bondyé ka vin fòtifyé'w. Ou pé wè an anj osi vini tchébé'w, ében vin fè an aksyon osi. Épi ou ka santi ou ka pran fòs. Mé lè nou ka dòmi, lènmi-an osi, i ka vin simen mové grenn. É paskè ou ka santi'w tèlman santifyé, épi ou tèlman pré Bondyé, kè ou ka konprann sé Bondyé ki révélé'w li. Mé sa sé an mank dè disènèman. Paskè Bib-la di nou, pandan moun ka dòmi, lènmi-an ka vin simen dé twa ti mové grenn. I ka vin simen dé twa ti grenn pou mennen nou a léchèk, pou mennen nou dan la konfizyon. I ka vin simen lèspri dè mò. I ka vin simen divizyon kòrèl. I ka vin simen dé bagay pou égaré nou, pou fè nou sòti an plan Bondyé. Mé Bondyé ka di nou fò nou fè atansyon. Lè ou ka wè dé sonj, konsilté Bondyé. Menm si ou ni an révélasyon dan sonj kè ou pa konnèt, ou ka priyé, mé kòm ou pa sav mannyè vréman pou priyé, ou ka chèché lè Sentèspri. Ou ka chèché lè Sentèspri, ou ka di, Senyè, voyé Sentèspri'w épi mwen, kè Sentèspri'w ka vréman priyé. Révélé mwen, Senyè, sa ou moutré mwen an sonj-sa. Ében, sa lènmi-an vin simen an sonj-sa, kisa? Èskè sonj-sa ka vin di ou? Ében, èskè sé an bagay pou mwen kondané? É lè Sentèspri lè i antré an aksyon, i ka raché, i ka dérasiné, i ka fè'w priyé an sans pou priyé. I ni dé moun ka konprann paskè mwen batizé, mwen ka alé o tanp, tout bagay fini, Bondyé ka pran lé choz an men. Byen souvan, Bondyé ka vlé'w lévé osi. Bondyé ka vlé'w pran otorité. Paskè si ou pa mété sé don an Bondyé ba'w a an sèvis, an sèvis lézòt, si ou pa itilizé'y, sé don-sa osi ka andòmi. Bondyé pé pa ba'w otorité, Bondyé pé pa ba'w dé zam, èk ou pa ka janmen itilizé'y. Silon sa Bondyé fè a initil. Alò, byen souvan, wi, Bondyé pé pwotéjé'w. Mé Bondyé vlé ou menm pran otorité. Bondyé vlé ou menm lévé dan lapriyè. Èk i vlé ou sav osi kè ou pa ka goumen kont lachè é lè san. Alò, an menm tan, Bondyé ka fòmé'w. Si i fè tout bagay ba ou, ou pa ni ayen a fè. Ében, i ba'w dé don dè ministè, sé pou fè kisa? I ba'w don dè disènèman, sé pou fè kwa? I di Jérémi touché bouch li, mé pawòl-la an bouch li. Pawòl-la sé pou béni pèp dè Dyé. Pawòl-la sé pou pran otorité. Pawòl-la sé pou araché. Pawòl-la sé pou dérasiné. Paskè i ba'w don dè lapawòl, i ba'w otorité. I di nou, i ban nou pouvwa pou maché sou tout pisans lènmi-an. Alò, si pa nan moman kè ou ka lévé pou pran otorité, si ou pa wè an sèten ti sonj kè lènmi-an vin simen dé ti grenn pwazon la, èk pou pran otorité, sa vlé di don-sa pa ni valè. Sa vlé di ministè ou ni an, i pa ni valè. Bondyé kay mété'w an travay paskè i aplé'w, i ba'w don, i ba'w zam, i ba'w, sa vlé di Bondyé kay mandé'w fè dé choz. Menm si sé pa pou kò'w, mé ou ka fè pati dè asanblé, Bondyé pé voyé'w vè an moun. Moun-lan pé risivwè délivrans. Ou sé an enstriman. Alò fo sa Bondyé ka ban nou an ka grandi é ka rèsté osi an travay. Fo i ka rèsté an aksyon. Fo sé don-an aktivé. Fo pa yo dézaktivé, fo pa yo dòmi. Alò, lè ou ni don dè sonj-la, pli ou osi ou ka konprann sonj ou, pli ou ka lévé dan lapriyè, pli ou ka fè sa Bondyé ka ba'w a, sé pli osi ou kay risivwè dé sonj, ou kay risivwè dé vizyon. Paskè lè ou sav an moun ki ansent, toutan i pa akouché, i pé pa tonbé ansent ankò. Fo i atann 9 mwa, ében 7 mwa, mwen pa sav, sa dépan. Épi i ka akouché. Épi an kèlkè mwa, si sé volonté Bondyé, i pé ritonbé ansent. Sé menm kon kè ou ka risivwè, ou ka risivwè, épi ou pa ka béni pyès pèp-la, ou pa ka béni pèsonn, ou pa ka bay sa ou ka risivwè a, alò Bondyé pé pa ba ou. Paskè ou pa janmen libéré di sa i ba ou a, ou pa libéré pawòl-la. Alò, pli nou kay fè sé don-an travay, pli Bondyé kay ban nou. Pli nou kay édé lézòt, pli nou kay priyé, pli Bondyé kay aktivé vi dè priyè nou ban nou. Bondyé ka libéré lonksyon. Bondyé ka libéré gras li osi. Alò, fo ou mé kò'w an sèvis Bondyé. Fo ou kouté vwa Bondyé. Sé sonj-la, sé pa pa aza. Sé an gras, sé bénédiksyon. Alélouya. Alò, frè é sè, mwen ka èspéré ou konprann tout sa Bondyé ba ou jòdi-a. Mwen pa kay di sé mwen, kè Bondyé ban nou jòdi-a, paskè mwen ka santi osi sé révélasyon-sa ka fè mwen di byen, i ka édé mwen grandi, i ka édé mwen ni ankò lanmou pou pèp dè Dyé. Kè Bondyé fòtifyé nou ansanm, frè é sè. Kè Bondyé édé'w a konprann lé sonj-la. Lé sonj-la pa initil. Menm si ou ka andan asanblé, épi yo vlé fè'w kwè tout sa yo vlé, I ni pawòl Bondyé a li. Mé an pratik, Bondyé pa mò sou latè pou ay chèché an nonm épi opinyon yo, kwayans yo. Jézi ka di'w vini a li. Sé li ki bwa vèt la. I di'w malè a nonm-nan ki ka pran an lòt nonm kòm api. Alò, alé a Jézi, li pawòl Bondyé a ki limyè, ki chimen, ki lavérité a. Kè Bondyé vréman fè'w di byen. Alò, avan mwen pati, pèp de Dyé, mwen kay fè an priyè bay an moun. Pétèt ou ka ni dé sonj, é k'ou pa chonjé, sé vréman pa byen. Sé an bagay ki vréman, sa sé an vòl di lènmi-an. Sa sé an vòl. Mwen fè an vidéo osi, mwen té ka priyé pou débloké lé don dé rèv, lé don kè lènmi osi ka fè andòmi an nou. Alò, si ou poko abòné, ou pé abòné pou gadé sèten vidéo kè mwen ka fè, sèten priyè, é kè Bondyé vréman fòtifyé'w é fè'w di byen. Alò, mwen kay priyé an moman, kon mwen di, pou si ou ni don sonj-la, épi lè ou ka dòmi, ou ka ni dé sonj, mé lè ou lévé, ou ka bliyé, kè Bondyé fè'w di byen. O Senyè dè glwa, Papa, nou vin douvan'w, Senyè, kòman yé? Senyè Papa, ou ka wè frè mwen, sè mwen dòwa la, Senyè. Senyè, ou ba yo an don, Senyè, don dé sonj, kè yo ka ni dé sonj. Mé byen souvan, Senyè, yo ka bliyé. Byen souvan, lè sé an bagay pou yo priyé kont sonj-la, yo ka bliyé, Senyè, paskè lènmi-an vlé bay lawès an yo, ka fè pati dè yo é ka pètibé lavi yo. Senyè dè glwa, Papa, jòdi-a nou vin douvan'w kòman yé. Senyè, mwen sav, Senyè Jézi, Papa, sé ou ka ègzosé priyè. Senyè, mwen sav ou sé an Dyé ka toujou réponn ich ou. Senyè, mwen sav ou sé an Dyé, Senyè Papa, ki ka ègzosé priyè ich ou. Senyè, sé pou sa nou vin douvan'w, o non dè Jézi Kris dè Nazarèt. Senyè, nou priyé bay an frè mwen, bay an sè mwen, Senyè, ki ka ni dé sonj, ki ka oubliyé. Byen souvan, Senyè Jézi, sa sé dé bagay pou i pa aksèpté. Senyè, ou sé Dyé ka établi lòd. Senyè, établi lòd, Senyè, an don sa ou ba li a, don-an kè i ka ni dé sonj-la, Senyè, don dè sonj-la. Senyè, établi, Senyè, tout ko lènmi-an ékrazé'y, tout ko lènmi-an kaché'y, tout ko lènmi-an asiz asou'y, Senyè. Papa, kè ou ka vréman fè gras, Senyè, kè fé'w ka pasé, kè fé'w, Senyè, Papa, ka dévwalé, Senyè, plan lènmi-an, ka détwi plan lènmi-an, Senyè. Tout sa ki pwononsé, tout sa ki di, Senyè, tout sa ki fèt an ténèb-la, kont don dè sonj-la ou bay frè mwen, ou bay sè mwen, ko lènmi-an ka manipilé, ko lènmi-an vlé vòlè, Senyè, don sa, Papa. Kè vréman, Senyè, ou ka lévé an konba, Senyè. Kè vréman ou ka pran kontwòl, Senyè, pa Sentèspri'w. Kè, Senyè, ou ka aji an pwofondè. Senyè, ou ka pran otorité. Senyè, ou ka raché, débloké, Senyè Jézi. Senyè Papa, ou di nou osi, ou ban nou pouvwa. Alò, fo frè mwen, sè mwen, sav kè ou ba yo pouvwa pou pwoklamé, pou déklaré dé chòz, pou di lènmi-an ladjé priz. Senyè, édé yo a pran otorité, Senyè Bondyé, é pran don dè sonj sa viré lanmen lènmi-an, Senyè. Ko lènmi-an kaché'y, ko lènmi-an bloké'y, Senyè Papa. Kè Senyè i ka débloké mentnan, o non pwisan dè Jézi Kris. Kè Senyè Papa, moun sa dépi plizyè lanné, i ka ni dé sonj é ki ka bliyé. Nou pran otorité sou lèspri sa, Senyè. Kè fé'w, Senyè Jézi Papa, ka kalsiné'y mentnan. Kè fé'w, Senyè, ka lévé kont li mentnan. O non dè Jézi Kris. Kè i ka ladjé priz. Kè i ka ladjé priz. Kè i ka ladjé priz mentnan. O non dè Jézi. Senyè, kè fé'w ka pasé. Kè fé'w ka nétwayé tout tras lènmi-an, tout anprent lènmi-an, Senyè Jézi, anlè lavi frè mwen, sè mwen, anlè don dè sonj-la, Senyè Papa. Kè anprent lènmi-an, Senyè, éfasé nèt, Senyè Papa. É kè, Papa, ou ka rèstoré don dè sonj-la, Senyè. Kè ou ka rèstoré'y, Senyè Bondyé, pou glwa'w. Kè ou ka rèstoré'y, Senyè Papa, pou bay dé révélasyon, Senyè. Kè ou ka bay an bon mémwa, Senyè. Ko lènmi-an vlé vin éfasé mémwa li. Ko lènmi-an vlé vin éfasé, Senyè, èspri'y, Senyè Bondyé, pou i pa ni konsyans, Senyè, pou i enkonsyan di sa ou vlé fè épi'y, Senyè. Papa, nou ka rann li nil é san zéfè. Nou ka rann travay lènmi-an nil é san zéfè. O non pwisan dè Jézi Kris dè Nazarèt. Senyè, nou rimèsyé'w paskè mwen sav ou ja ouvè, Senyè, an wout bay an moun jòdi-a, Senyè. Ou ja ouvè, Senyè, ou ja débloké don dè sonj-la, Senyè, la i té bloké. Senyè, nou élévé non'w, nou béni non'w. O non dè Jézi Kris dè Nazarèt. Amèn, amèn, alélouya, glwa a Dyé. Alò, frè é sè, kè Bondyé kontinyé béni'w, kontinyé priyé. Menm si ou ka wè ou ka bliyé sonj ou toujou, kontinyé priyé. Byen souvan, ou ka priyé pou an bagay, mé i ni dé bagay ou ka pwiyé pli lontan ki lòt. Alò, kontinyé pwiyé. Si Bondyé mandé'w jéné, ou ka jéné. Men don-saa Bondyé ba'w a, fo lènmi-an tiyé lanmen anlè'y. Fo lènmi-an lévé anlè'y. Byen souvan, i ka vin bloké, i ka vin asiz anlè'y. Men fo i ka lévé. Fo difé Bondyé fè'y lévé. Alélouya. Pran otorité. Pran otorité o non de Jézi Kris de Nazarèt. Alò, frè é sè, mèsi pou ou ki ékouté vidéo-a, kè vidéo-a sé an bénédiksyon ba'w. Kè sé an lòt gras ki ka koulé an lavi'w. Kè Bondyé ka mennen'w andan an lòt nivo de sonj, an lòt nivo de révélasyon. Kè gras Bondyé, favè Bondyé ka koulé anlè lavi'w. Kè lapòt favè ka ouvè anlè lavi'w o non de Jézi Kris de Nazarèt. Alò, sé la mwen ka di ovwa é a la pwochèn pou an lòt moman de priyè. Ében, nenpòt sa Bondyé kay ban, frè é sè, ki sé an pataj, ki sé an témwanyaj, kè Bondyé fè'w di byen. Kè koup ou ka ranpli, ka débòdé, o non de Jézi Kris. A la pwochèn.